Үтүө күннэн буолтун күндү Саха сирин олохтоохторо, Саха көрдөр уонна компания канала иһитинэ барытын уруйдуур уонна айхаллыыр, барыгытын киэн кэлбит саҥа дьылынан ол курдук бүгүн олус интэриэһинэй форматтаах мас рестлинга Модун Кубогар үһүс төгүлүн ыытыллар күрэхтэһии эһиэхэ көрдөрөхпүт. Бэһэ оттон манныгы күҥҥэ олус интэриэһинэй киирсиигэ Батас спортивный клуб Нам спортивный клубун хадда курдук кырыһыбыдык 6-1 ахсаанынан эрэллээхтик кыайбытын көрбүккүт. Билигин буоллар, билигин буоллар дьэ полуфинальный хапсыһыы. Ол курдук помоска ыҥырыллаллар. Кыһыл мунуктан Мохсоҕол командата, Мохсоҕолго оттон Алина Грязнухина. Айсен Атыстыров салталаах команда, Айсен Атыстыров отут тренердара икки төгүллээх Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа буолар. Эрэ, рубашкам барыта магнезия буолла. Оннуттан билигин күөх мунтан киирэттэрэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет командата Егор Кудрин саалтатынан. Дохсун тыстыһынан көрсөн бэйэ. Отто икки кэрэ аҥаардарга уонна бес эр дьоннорго биһиги билигин хапсыһыыларбытын саҕалыахпыт. Билигин отто хамаандалар утарыта приветствие буолуоҕа уонна ол кэнниттэн биһиги хапсыһыыларбытыгар киириэхпит. Дьэ оннуттан бастакынан тахсыахтара кыһыл муннуктан Алина Грязнухина. Алина Грязнухинаттан эдэр спортсменка буолар уонна кини утары Алена Акакиева. Дьэ кыргыттар бу тохто хадда киселерин көрөхпүт. Илигитин тутуһан кэбиһин. Оннуттан ким күстээх ол кыйды. Халхыы бараллар Сайына Сивцева. Сайына Сивцева то опыттаах спортсменка буолар. Бары биһи кинини бэккэйэн билэбит. Уонна кинини утары Яна Юрьевна Захарова. Эмиэттон биһиги күүстээх мадьыныбыт, ааттаах-суоллаах кыргыттар. Ону тымы ханаавар олус интэриэһинэй, тэтимнээх уонна кыраһыабай хапсыһыы буолуоҕа. Халхыы 65 килэҕэ эр дьоннорго Семен Заболоскай. Мохсоҕол хамаандатыттан Семен Заболоскайтон эдэр кэскиллээх спортсмен уонна кини утары Владимир Байша. Владимир Байша боттон бырааттыы Байшевтар балыстар уолар. Эмиэ олус күүстээх мадьыны туҥуохтарынан көрдөххө биирэ будан үрдүк олгомман Байшев көрүгү курдук будан киппэ ыччат буолар. Дэр халхыы 15 килэҕэ Иван Болтунов тикси Булуҥ, дьэ, айылҕа оҕото уонна кини утары тахсар Владимир Мохначевский. Владимир Мохначевский эдэр кэскиллээх спортсмен. Онуттан бу хапсыһыыга төһө даҕаны Иван Болтунов фаворит буоларын быһыытынан Миханавар Владимир Мохначевский киирсэрэ буолар. Хааска түһэбит. Хахы 85 километрга биһиги ыалдьыппыт Багдолот Абыла. Бу Багдолот Абыла бурулу сылдьар боруонса аан дойду үһүс миэстэлээҕэ бу Киргизияттан кэлэн именно Саха сиригэр эрчиллэ сылдьар. Уонна кини утары Саха Республикатын биир лидера, Россия кыайыылааҕа, республика призера, уонна Манчаарын горын призера Семен Атаков. Семен Атаков 75 килэ кисээччи, билигин 85 килэ тахсан киирсэ сылдьар. 95 килэ ыҥырыллар Петр Сергеев. Бу Петр Сергеев быйыл саҥа аттарга туох бар улахан күрэхтэһиилэргэ барытыгар кыайа-хото сылдьар. Хаҥа аат диэххэ уоннаттан кини утары тахыаҕа Гарри Сдвижков. Гарри Сдвижков мээдэр кэскиллээх спортсмен, оннуттан кэнники кэмнэргэ киирсэ сылдьар Борис Сдвижков бигэ төрөөбүт быраата уола. Амма чыпчылҕана бытта. Оннуттан ыарахан ыһаҥҥа Василий Василий Данилов. Василий Данилов 95 килини аһарып түр уолтарга уонна кини утары Денис Максимов. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет командата былырын эрэлээхтик бастаабыт эбит буоллаҕына, быйыл хайдах киирсэрин көрүөхпүт. Дьэ уолта здоровый уолтар эбит. Киһи хаддара харах бастаан хараҕынан көрүмма мыына ханыыр, отто бээн аттыа турдухха бу эттэрэ сииннэрэ олоо үчүгэй. Те уолта кытаады. Оннуттан күрэхтэһиибит сүрүн судьятынан буолар тон Андрей Сипсеп уна дьэ билигин биһиги күрэхтэһиигэ киирэбит. Ол курдук оттон бастан туран ыҥырыллар Алена Акакиева Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет уонна кинини утары Алина Грязнухина декороккайын хада киши болар. Ото бу Алена Акакиева бэйэтэ саҥа ааттар 2021 сыллаах буруолуу сылдьар призер көтө буолар. Оннуттан бүтүн Россиятааҕы улахан күрэхтэһии биһиги сайыҥҥы Олимпийскай оонньуулар сахалартан ааманна гына Роман Дмитриев чемпион сырдык аатыгар улахан түһүлгэҕэ тиийэн эмиэ миэстэлэһэн турардаах первенство России буолар. Онтон кини утарсааччыта Алина Грязнухина 2002 сыллаах төрүөх олох эдэркээн кыысчаан Айсен Атастыырапка эрчиллэр. Оннуттан Хаардыы дьэ бу мас тардыһыыга бээтин көрө сылдьар, хаардыы дьэ утумнаахтык эрчиллэ сылдьар. Онон бу хапсыһыыга Алена Акакиева арый даҕаны фаворит буолар. Кини күөх мунтан олорор Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет командатыттан. Ада! Эдэр кыыс Алина Грязнухина көрөн кэбиһин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет спортсменката, устудьуонката хадда курдук кырыһабайдык бастакы маһын туура тардан ыллай. Кини оттон тренера Айсен Атастыров инник үүдүкчү туору хүүрэн элбэх мадьыныны хараан уутун тохпут киһи буолар, ол курдук оттон Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа 70 киллэр чемпионнара буолар. Онтон Айсен Атастыров ыарахан хаамый элбэх мастер мустуу ыйааһыныгар Манчаары оонньуулары иккитэ хубуруччу кыайан турарда. Онтон Айсен Атастыров үүтүкчүнүк сүүрэр этэ. Онтон кини торсааччыта Алена Акакиева тренера Егор Кудрин. Егор Кудрин орто халыма биир чаҕылхай ыччата буолар. Орто халыматтан онтон бастаан кэлэригэр олох соһуппута. Бэйэн аҕыс килиттэ хаҕалаан, аҕуһун килаадери республика лидерынан ыйааһыны барытын биир да ыйааһыны көппөккө бартыгар киирсэн оттон республика мин өйдүүрбүнэн хэттэ да оҕус төгүллээх призера уонна да кыайыылааҕа буолар. Дьэрэ иккис киһибит Алена Акакиева, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет уонна Мохсоҕол хамаандатыттан Алина Грязнухина. Дьэрэ, о, Оксана Лебедига! Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет спортсменката Алена Акакиева. Ооло ошуйдук маһын тура тарданылла, Оксана Лебедига буолла. Билигин судьябыт Селлен Шбарагар күөх муннук. Акакиева. Акакиева билигин захватыллыаҕа. Билигин аҕа кини иһиттэн ылан маһын туора тардан ылла. Онон дьэ ахсааммыт биир-бииргэ. Мохсоҕоллор кыһыл муннуктар күөх муннуктан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет спортсменнара буолаллар. Бу хатлааһыны көрөбүт. Ол интэриэһинэй исси буолла. Маннаттан Алина Грязнухина бээтин өттүгэр үчүгэй бат гылан баран ити тэҥ киисиигэ туора сүүрэн дьэ Алена Акакиева бастакы маһын туура тардан ылла. Ахсааммыт дьэ биир-бииргэ. Дьэ Помоскоттон Алина Грязнухина эрэлээтик таххан турунан кэбистэ. Торсааччыта Алена Акакиева. Дьэ билигин помос ортотугар киириэҕэ. Дьэ помос ортотугар киирдилэр. Хаддар эбэһэ манна киирсилэр барта 2-90 түмүктэммит өйүпулахтарына бүгүн бастыы киирсибит бииргэ буолла. Олоҕун тирэһинэ киирсии саҕаланан эрэр. Онон дьэ көрөбүт. Алена Акакиева, Алена Грязнухина. Дьара! Көрөн көрүн, Алена Акакиева, эһиги Роман Михайлович Дмитриев сырдык аатыгар улахан Всероссийскай күрэхтэһии Россия первенствотын үрүҥ көмүс призера призовой кыайыыны ситистэ. Дьэрэ, билигин оттон биһиги кэрэҥ киирэллэр, 6-15 килини аһар үктүүр кэрэҥардар, ол курдук оттон кыһыл муннуктан киириэҕэ Сайына Сивцева, опыттаах спортсменка, опыттаах мадьыны, уонна кини утары тахсыаҕа Яна Юрьевна Захарова. Яна Юрьевна Захарованы биһи бары бэткэйэн билэбит. Дьара хатлааһыны көрөбүт, өссө билдэ. Дьара кыргыттар помос ортолугар киирдилэр. Бу кыргыттар оттон элбэхтэ. Элбэхтик киирсибиттэрэ. Бэйкэ ардыгар, онуттан элбэхтик маханавар Татьяна Яна Юрьевна Захарова. Элбэхтик ыйыппуохтаах бу Александр Захаров биллэр көстөр мадьыны ойоҕо буолар. Дьэрэ, киирси саҕаланар. Саина Сивцева, Яна Захарова. Көрүөххэйиҥ. Бу Яна Захарова билигин университекка кэрэ аҥардары кытта олус үчүгэй күүскэ үлэлэһэ Олус элбэх кэрэ аҥары иитэн таһаарда. Саина Сивцеваттан улахан мадьыны буолар Дера барда. Саха Республикатын чемпионката буолар Саха Республикатын спордун маастара Саина Сивцева. Ахсаан деби нога. Мэханавар Саина Сивцева бу студенты хыл хылларыгар Яна Юрьевна Захароваҕа эмиэ эрчиллиик буолуохтаах. Онон дьэ көрүөхпүт халқыы хайда буолар. Саина Сивцеваттан республика чемпионката буолар Манчара оонньууларын призера, онуттан улахан Саха сиригэр ытыллыбыт күрэхтэһиигэ барытыгар кыайа-хото сылдьар киһи. Онтон Яна Юрьевна Саха Республикатын чемпиона, Манчаары уонна Россия эмиэ кыайыылааҕа буолар. Эмиэ оттон улахан таһымнаах мадьыны. Ыйаһын оттон Яна Захарова кинэ 67 килэ пулана утарсааччыта Сайына Сивцева ыйааһына 85 килэ. Иннигин бу 65 килэни аһар үктүүр кыргыттарга арый даҕаны разницалаахтар. Уонтан тахха лаппа ыйааһынынан улахан, уонтан тахха килэнэн Сайына Сивцева. Дьара, билигин хапсыыбыт. Саҕалан эрэр. Киси. Киси барда. Дьэ, Сайына Сисе үлэлиир. Икки спорт маастардара хайдах хапсаларын көрөбүт. Ол гоман дьэ Яна Захарова хайдах курдук тарбахтааҕын биһи бары бэккэ диэн билэбит. Кини тарбаҕынан олох үчүгдүк көмүскэнээччи. Кини контровик. Дьэрэ, хапсыһыы салҕанар. Ох, те Яна Захарова бээтин оонньуутугар киллэрдэ. Көрөн кэбиһин. Ахсаан да биир бииргэ. Ахсаан биир бииргэ. Иһин дьэ Яна Захарова бастакы кыайыытын сурунан ахсааны биир бииргэ тэҥнээтэ. Дьэ, билигин Сайына Сивцева арааһа ортотуттан ылара буолуо. Маарын Анил манныгы киисэтигэр ортотуттан ламбаан баһайа туппут эбит буоллаҕына, бу ырыга кис киселигэр Яна Захарова баһайа тутта. Дьэ, биһи билин хатылааһыны көрөхпүт. Хатылааһыҥҥа көрдөххө, оточе Яна Захарова олох бээтин алааһыгар киллэрэн бистэ. Барыта олох бээтин оҕороту киллэрэн аргыйдык иһитин соһон кэбистэ бээтин көлүө. Наһаа үчүгдүк оттон тактическай хөпкө кииристэ. Саина Сивцева оттон арыйдаҕаны тарбаҕар тарбаҕа сүөллэрин Яна Захарова үчүгдүк билэр эбит. Инньэ гынан оттон аһа үчүгэй албаһынан ортотуттан ылан ахсааны биир оҥордо. Лера! Күндү көрөөччүлэр Яна Захарова диэкилэр бар гытту! Саина Сивцева! Саина Сивцева диэкилэр эмиэ бааллар. Мохсоҕол командатыттан көрүөхпүт. Икки маастар, икки Манчаары оонньууларын призердара, Манчаары оонньууларын кыайыылаахтара Россия таһымыгар киирсэ сылдьар кыргыттар, кэрэ аҥаардар киирсилэрэ сытыытык барыахтааҕа араманнайгыттан биллэр этэ. Сайына Сивцеваны биһиги Олох эдэр диэбэппит кини бу мастардыһынан дьарыктаммыта. Хаас таһылыгар барда. Улахан маастар. Дьара Сайына Сисевали ортуттан ылбыт. Тягатынан баһайар. Ол команда Яна Захарова таһатталан олох сүдү көмүскэнэ отур. О, хада манна балаһыанньа ыараата. О, Сайына Сивцева. Ахсааны дьэ икки бииргэ баһайа тутан, уопсай ахсааммыт биир-бииргэ буолла доҕоттор. Онон дьэ олус интэриэһинэй киси. Мен санаабар дьэ биһи мантан киэһэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет уонна Мохсоҕол хамаандата хахы киисэллэрэ өссө интэриэһинэй буолар буолуохтаах. Дьэрэ, биһи билигин онтон интервьюга ыҥырыппытын баҕарабыт Саха Республикатын биир күүстээх маастарын, Россия спордун маастарын, Россия чемпионун Петр Бурнашов. Петр Бурнашов өр кэмнэргэ мас, мас рестлинг федерациятын президенинэн үлэлии хамсыы сылдьыбыта. Билигин дьэ Петр оттон үчүгэй баадык үлэлии хамсыы сылдьаҕыт, мас тардыы сайда турар, эһэ бу маннык күрэхтэһии буолара төһө наадалаах? Үтүө киһинэн, ото бэһэнавар бу күрэхтэһии буолбута үһүс сыла, аны хаамай хэп форматтаах күрэхтэһии дьаһаныбын. Телевизорга именно бу биһи мас тардыһыбыт бу маннык динамичнай туох операторскай да туох туха үчүгэйдик көстөр. Ону өссө кыратык доработкалаатахха олох үчүгэй буолуйаһын. Петр отто бээн эн Уус Алдантан сылдьаҕын Уус Алдан бээтэ отдельно тоҕо хамаанда турбата. Эһэн аарына хада. Оттон федерация пока Уус Алданга. Бу иннинэ Петр Попов төнүлээбитэ. Аны кини бүтэн манна куракуллика бүтэн билигин быйыл дьаһаҥа федерация тэриллэн хомуллан дальше салгыытын кыайыылар кэлиэхтэрэ команда туруоруохтара диэн эрэллээхпин. Ото бу соторутааҕыта ыйанна федерация кубога буолан ааста. Олох соһуччу көрсүк көрдөрүүлэр буолан таҕыстылар. Хайдах айаһанаар? Маспыт мас рестлинга Саха Республикатыгар төрүттэммит сиригэр хайдах хайда турар? Оттон сайдыы күүскэ барар диэн этиэххэ наада. Хаамай бу кэнники Амма, Мэҥэ Хаҥалас уруккаттан күүстээх, Уус Алдан күүстээх этэ, билигин онно Үөһээ Бүлүү билиннэ, дьонну курдук Таатталар уруккаттан күүстээхтэр. Уопсайынан сайдыы барда. Онон курдук команда аайы хас биирдии лидердаахтар, ону хас биирдии киһи барыта тыҥааһынах киһилэр буолла. Бунуттан Петр мин кулгааҕым кырыытынан истэн турардаахпын билиҥҥэттэн ветераннар ортолоругар улахан таһымнаах күрэхтэһиилэр эмиэ ыытыллыахтарыйан эппиттэрэ аан дойду түһүлгэтэ эмиэ баар ыытыллыан сөп дииллэр. Эн ветеранныга таххарын олох бу кэлбит буолуохтаах саас эккирэтэн кэллэ. Киссер буолан бар даалхы. Манчаарыга киирсибит киһи диэн баҕа санаалаахпын. Эһиилгэттэн эһиилгэттэн ветераҥҥа тахыахтаахпын. Эдэрдэргэ киирсэн бүттүм. Быйылгынан бүттүм. Аны эһиилгэттэн Аны Манчаары диэн мантан бэтэрээннээн көбүк. Сөп, отто Петр Бунашов тылын өһүн хаха хера барыта иһиттэ, онон дьэ Петр Манчаары оонньуулара биһигин көрөхпүт. Ситиһиини баҕарабын. Оны күндү көрөөччүлэр, биһи билин кылгас рекламна тохтобул, ол кэнниттэн хаатыр даҕаны халхы киирсиибитин көрүөхпүт. Хайа команда бастакы миэстэһин киирсэрин, хайа команда боронзаны быдьаһарын астын өйүн көрдөрүөхпүт. Дьэрэ Модун үһүс төгүлүн ыытар Модун кубогын олус интэриэһинэй форматтаах күрэхтэһиибит салгыы салҕанар. Ахсаан билиҥҥи туругунан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уонна Мохсоҕол хамаандалара биир-бигэ киирсэн тураллар. Онон дьэ билигин ханнык бөҕөс хамаандатын инники күөҥҥэ таһаарар эбитий? Эр дьоннорго 65 килэҕэ ыҥырыллар Семен Заболоцкай кыһыл муннук, Мохсоҕол уонна кини утары Владимир Байшев күөх муннук, Шейфу. Дьэ, уолтары көрөххө, Миханавын киһини киси буолар буохтаах Семен Заболоцкай оттон бәрі билеги курдук Уус Алдантан төрүттээх кини Иван Готовцев итиллээччи буолар билигин Айсен Атастыырапка дьарыктана сылдьар республика күрэхтэһиитин республика күрэхтэһиитин оттон саҥа ааттар кыайыылаахтара буолар Семен Заболоцкий онон быйылгаттан кини олох үрдүк уҥуохтаах мин санаабар бу уол аҕыйах сылынан 85-ке да таххан киирсэр буолуохтаах 95-ке да киирсэрэ буолуо метр 78 65 килоттон көрдөхпүтүнэ олох быһыта таһаата олох ынырык онотон кини студеннар ортолоругар Российская Федерация биһи дойдубут кыайыылааҕа буолар. Онтон Владимир Башев биһи бары бэккэйэн билэбит. Кини Россия түргэтин 2001 сыллаах призера, чемпиона, онтон Кубок Кавказа күрэхтэһиитин кыайыылааҕа буолар. Бу Владимир Байшев бэйэтэ Тааттаттан төрүттээх уолба ыччата буолар. Онон дьэ билигин Таатталар уонна Уус Алданнар күүскэ ыдьалар буолтата хада! Эдэр уол. Эдэр уол соколу. Көрөн кэбиһин ахсаан дьэ биир нолга Семен Заволоскай туһатыгар. Билиҥҥи туругунан дьэ мохсоҕоллор инники кыһыҥҥа тахсан биэрэллэр. Биһи билигин отто хотор кэминэн хатылаан көрүөхпүт. Хайдах курдук кырыһа өстөккүн оҥордой. Айсен Застыров дьэ уолун чочуйбут аҕай. Олоо үчүйдүк кырыылаабыт. Көрбүт курдук оттон утарсааччыта төһө даҕаны опыттааҕын үрдүнэн стойка эн албаһы олох арылааттык туора тардан ылла. Быһыытын таһатын көрүн уол кэнин бит даҕаны лично ханан даҕаны хоох иҥиир ситии. Дьэ Абытайдаах уол. Тахан эрэ этэҥҥэ аһыртаҕына, оннуттан сулус хаппатахпытына, дьарыкпытын көтүппэтэхпитинэ, өссө, өссө дьанырдаахтык эрчилинээнэ Семен Заболоцкайтон мас тардыһыы инникитэ даҕаны буолуон сөбөбүт диэми бэлиэтии көрөбүт. Дьэ Владимир Башевы Егор Кудрин помоска атаарда, оннуттан Семен Заболоцкай билигин таһаттан ылар. Владимир Башев диэн сур бөрө буолла. Элбэх квартираларга маннык ыарахан балаһыанньаларга киирэн турардаах. Ол гынан баран кини арый даҕаны туоратын көрдөххө ыйааһынынан да кыра курдук, уҥуоҕунан даҕаны арый намыһах. Онто эдэр киһи этэһиинэ уҥуоҕа билигин кытаата илик. Ол да олортон Владимир Байшап Тоҕон хатта аллах төрөхөй плана турсааччыта икки тыһыынча аллах. Үс арахыл. Ранслахтар эбит. Биһи Владимир Башев диэн тон ааты истиэппит аратта. Он алтын кисен Тада! Владимир Байша. Дэрэ билигин сэрэби элбэҕи быһаарара буолуо. Дьэ биир күрэхтэһиигэ оттон челленджпытын, кубикпытын уларыта сылдьыбыппыт эрээри, урук кыл да күөхпүт түһэн түһэн таххарда. Быырыга дьэ Владимир Башев байанайа маннагы тугу олох тосхойдо, билигин дьэ барыта бэйэтиттэн тутулуктаах. Хатылаһаны көрөбүт, Владимир Башев хада курдук кырыһабайдык стойкалаабытын көрүөхпүт. Бу олох классическая книга суруллубут стойка. Туох да кыах хоох манна. Мен санаабар Семен Заболоцкай мөкүспэт буолта бу хотуруга. Бу олох күшүндүк тура тардан олор. Ата Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университет манна көрөөччүлэрэ арый даҕаны хардара ыһыыларын-хаһыыларын иһиттэххэ элбэх курдуктар. Онго манна мохсоҕоллор хаддар олох тоҥ тоҥ баай уолтар кэлэн олороллор. Уолларыгар тараһа бу күрэхтэһии күүскэ настройкалаах буолуохтаахтар. Дьэрэ. Икки саҕаланна. Семен Заболоцкай, Владимир Байшев. Владимир Башев оттон бу иннигэр ортотуттан настойка оҥорбута, билигин эмиэ кини ортотуттан ылла маһын. Онон дьэ билигин көрүөхпүт. Олус интэриэһинэй. Ким да бэринэн баҕарбат, уолтар иккиэн тутуһан баан олороллор. Хада. Семен Заболоцкай олох көрөр-истэрэ. Онон эдэр уол маннык улахан эфиргэ бастакытын таххар. Онотон киниэхэ. Блин кыайдаҕына механалар дьэ. Ийэтэ аҕата көрөөччүлэрэ. Дьара тэбистэн ок Семен Заводскайлар көрөн кэбиһин. Тягатынан арыйдаҕын ордук эбит. Уонна икки бір ахсаанынан кыайан бэйэтин хамаандатын биир очконан инники таһаарда. Биһиги Семен Заболоцкий. Онон Семен Заболоцкий биһиги кыайытынан аҕардалыбыт. Хатлааһыны көрүөхпүт. Хатлааһыны көрдөххө Семен Заболоцкай олох үчүгдүк туора тардан Оттон тягата иҥиирдэрэ үрдүгэ ырчаактар уһуна киниэхэ барытыгар олох плюс буолан биэрдэ. Дьара, күндү көрөөччүлэр билин помостка тахсыахтара. Эһиги иннигитигэр булун Чалка ыччата Тикситтэн төрүттээх айылҕа оҕото Иван Болтунов. Иван Болтунов киирсибитэ хаһыс таһылыгар барда, лидердэр ортолоругар сылдьыбыта. Уонна кини утары тахсыаҕа Владимир Мохначевский. Владимир Мохначевский даҕаны куһаҕан ыччат көрөн кэбиһин, оростора становой тягалара бу уонна ыйааһыннара барыта иһи экраҥҥа көстөн турар. Иван Болтунов. Оттон Иван Болтунов характерде бар киһитэ. 1995 сыллаахы көрбүт эбит буоллаҕына кини утарсааччыта биир сыл балыс буолар. Айсен Атастыровка Иван Болтунов эрчиллэр. Билии кини МЧС-ка баһарныга үллиһидэр. Дэ маннык баһарныдахпытын билэн олороммут биһиги. Адар эрэх турах утуйуохпутун сөп. Хайа баҕарар уоту дьа умулларар киһи. Онотон кини бэйэтэ Саха Республикатын икки төгүллээх призера буолар. Мас Михайлов призера, көмүс мас кыайыылааҕа Шараборин Онуттан атын даҕаны улахан көртүүлэргэ барытыгар мэслэ сылдьар. Киниэхэ оттон республика, Россия, Европа аан дойдута эрэ суох. Уоннааҕы күрэхтэһиилэргэ барытыгар оттон кини мэслэ сылдьар. Саха Республикатын спордун маастарыгар биир баалынан тиийбэккэ сылдьар. Докумена суох маастар диэтэхпитинэ биһиги сыспаппыт. Онтон Владимир Мохначевский кини республика чемпионатын саҥа ааттар күрэхтэһиилэрин чемпиона буолар. Онтон сельскэй күрэхтэһиилэр студеннар ортолоругар эмиэ тэннээн барта булбатах киһи. Хада, тягалар тэбистэн. Көрөн кэби, Иван Болтунов. Ахсаан дьэ биир нолга Иван Болтунов туһадыга. Онно билин кини кыайар түгэнигэр бэйтин хамаандатыгар мохсоҕолорго үһүс кыайыылаах очкону аҕалыаҕа. Онон дьэ билигин былырыыҥҥы кыайыылаахтар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттар дьэ балаһыанньалара арыый даҕаны уустугурда. Егор Кудрин хардара хаҥарар-иҥэрэрэ быдан улаатта. Уолугар дьэ сүбэ-ама биэрэ турар. Резко тардыы игин дииртэ. Көрүөхпүт билиэх ханна буолар. Дьэ, Владимир Махачевскай билин хайдах киисэрин көрүөхпүт. Бу Иван Болтунов хатлааһын көрдүбүт. Кэнники булун уолаттарыттан кырдьык бэркэ киисэ сылдьаллар. Станислав Иванов аан дойду чемпиона буолла. Ааспыт сылга 85 75 килоҕа Аҕоһун килээ. Оннуттан биир-биир уолтар таххатылыы тураллар. Булун диэн тикси олар, муора кытыытыгар олороллор. Ол мен былырын онно булчу ора сылдьыбытым. Ол кырыһыбай дойду. Оннук дойду баарын биһиги манна хакалар сынтык олорор хакалар орохпут улахан аҥабыт билбэттэр уолу. Ол муора үрдүгэр чөй баатык олороллор чөкө. Онон дэмилигин Иван Болтунов хайдах киисэрин көрүөххэйиҥ доҕоттор. Утарсааччы тутта Владимир Мохначевский. Егор Кудырин дьэ күүскэ уолун атаарда. Дьэрэ, Владимир Мохначевский дьэкилэр баргытто! Иван Болтунов дьэкилэр! Дьэрэ барда. Иван Болтунов көрөн кэбиһин доҕоттор. Ахсаан икки нулга уонна Мохсоҕол хамаандата дьэ үс бииргэ утарсааччытыттан икки кыайыы сырдыктаах иһэр. Онон дьэ көрөргүт курдук Иван Болтунов олус кыраһыабай кыайыыны ситиһэн бэйэтин хамаандатыгар наадалаах очколары аҕалла. Хатлааһыны көрөбүт. Хатлааһыны көрөбүт. Наһаа үчүгэй киирсии буолла, интэриэһинэй хапсыһыы. Оннуттан Иван Болтунов арыый даҕаны тактическай өпкө туһанна, кииристэ, мас тардыста. Туһунна ити бырастыы гынан сыһытан кэбистим. Ортотуттан ылан, дьэ, олоо үчүйдүк баһайа тутта. Ол кэннигэр Арсен Атастыры көрөөт, дары барыта тып-тап сүбэ-ама биэтлии олорор, улаханнык ыгылыйбат. Онто бу киһитэ туран истэҕин олох Арсен Атастыров эрэллээхтик олорор. Дьэ доҕоттор, билигин би центральный киси аан дойдутааҕы таһымнаах хапсыһыы буолуоҕа, ол курдук оттон кыһын мунуттан тахсыаҕа эһиги инитиэр Багдолот Абылов ботан Кыргызстан хамаандатыттан ааспыт сылга аан дойду боронсо призеры буолбута. Билин кини манна Саха сиригэр көһөн кэллэ. Анаан-минээн мас тардыһыынан эрчиллээри, мас тардыһыыга улахан кыайыылары ситиһээри Абылов, Абылов Багдалот дэ манна Саха сирэ кэлэн үөрэнэ сылдьар. Ыйааһыннарыттан 85 ростара Багдалот кэнэ метр оҕоһон становая 200 кило тоже хайда. 85 кило уолга Семен Атаковаттан становая киниэхэ нааттоох кини тарбаҕынан үчүгдүк киисээччи Манчаары оонньууларын кини призеры буолар. Республика 15 километрга диэри кыайыылааҕа. Уол арый даҕаны ыйааһын эппит. 85 кило буолбут. Онтон Асен Атастырап диэн Асен Атастырап кини хайа баҕарар киһини олох мас тардыһыыга эрчиллибэтэх киһи курдук көрдөрөн кэбиһэн сөп, кими баҕарар тутан биһэн сөп. Айсен Атастырап оттон Үллиһирэ бу аан дойду призеры көрөн кэбиһэн Айсен Атастырап хайда курдук кырыһойдук оннарыллахтык удасааччытын баһа тутта. Айсен Атастырап оттон үллиһирэ билин кини онкологическай онкунан ыалдьыбыт дьоннору эмтиир идэлээх. Онон дьэ эһиги иннитигэр Айсен Атастыров бу мас тардыһыгар буолбакка уосын тус олоҕор эмиэ олор бэрээдэктээх тып-тап киһи болар. Метр 16 ростаах, бу метр 16 үрдүктээх дьэ хэтте 15 килэ киисээччи. Дьэ, Айсен Атастыров бэйэтэ Томпоттон төрүттээх Российская Федерация кытыһынча сүбэ биһырлаах кыайыылааҕа болар Манчаары призера, Саха Республикатын спордун маастара, Россия спордун маастарыгар эмиэ чугаһан баран дьэ буохтаа Билин кис киссибит саҕаланы. Онто бу Богдолот Абылов эмиэ ханан ханан көрүн Киргизия курдук сиргэ олорон, Кыргызстан курдук сиргэ олорон, аннаһаҕа хирээ кэлэн, мас тардыһым этэйэн эрчиллэрэ бу кини дьинэхти ис дууһатыттан, онуттан хайан ааны аан дойду чемпиона буолтаахпын диэн сыал-сорук туруорунан кэлэн киисээдьэрэ. Ону көрдөрөр, онто биһиги маспыт тардыһыыта, мас реслиммыт күүскэ хайдан атын омуктар эмиэ бу шөббатык эрчиллэх дьалларын дакаастыыр. Барда. Ай, көрөн кэлин. Эһигинитигэр Семен Атака. Тохтааны калхыта оһох. Бу оттон онноо буллох күстээх мадьынлары кыйтылаабыта. Семен Атака батта маар нэмэтин аһарбытым. Хайа баҕарар күстээх мадьыны олох боросту батык кыйтылаан кэбиһээччи. Дьэ, биһи билигин онтон интервью ылыахпытын баҕарабыт ол курдук оттон Сергей Константинов аан дойду чемпиона, аан дойду кыайыылааҕа Евгений Тертоблин кылгас интервью биэриэҕэ. Дьэ оттон Сергей, хардах киисини көрдүгүт, 75 килэҕэ хардах хапсылары көрдүгүт, оннуттан билигин инникитин биһигин помосуга бөтөх кутураатта ханна көртөөрө жан? Мен билигин бүгүн бастыгын дьарыктанам. Дьарыктан баран бу специально хайдар бэйэм уһуктаарыбын кэлэн манна көрө олоробун. Бэйэм бэйэм кычыкылатаары. Бэйэм бэйэбин кычыкылатаары. Аты уолаттар ох эвлиттер айбалаах өчө 75-ке болтунуга тигисит олох. Үшүй ол эбит болтунуга талахта истиңе новордахан хаян киристей хайдар бэйэм оларынар кычыкылана олоробун. Уже ити алтон бестер уже киселер уже хайдар кычылан кирен. Чувствуйдулар он. Ото хотору көмүнэн дьэһэткин күрэхтиитэ буолар турар республика чемпионата онно хас килэ киисэ кэбэринэ сылдьар? Ныллыс бейдан хатан хайабатын була. Формугун набирайдабатын була. Набирайда дахпына Россияла набирайды, оны Россия уже атын иртен барарым. Ханнык дойдуттан, ханнык тоқтан кисе? Северная Осетия Алания былырны мен тын кесүтүм онно пропискалаахпын. Олеттен разонды барарым. Сөп. Сергей, марга мақта булуқтың, оннотон халқы мастер быһыга улахан ситиилэргэ хитерге баҕарабын. Дьэрэ, биһи билигин онтон интервью ыалдьыппытыттан Багдолот Абыловтан ылыахпыт. Багдолот Абылов оттон Киргизия уола. Багдолот, приветствую. Сколько лет занимаешься мас-рестлингом? Я занимаюсь в 2019 первый раз. Начал заниматься, вот, увлекался. Когда приехал в наш регион, в нашу республику? Первый раз на чемпионат мира приехал, это в июне. Вот, понравился. А второй раз? Второй раз в ноябре. В ноябре, да? Угу. А. Чем отличаются вот, тренировки наших мас-рестлеров от спортсменов из сборной Киргизии? Ну, в основном похожи. У нас тренировка также, тоже так же. Ну, чуть-чуть поработать надо. Ага. Сейчас в В Киргизии как развивается масс-рестлинг, наш вид спорта? Очень быстро. Каждым годом все тяжелее и тяжелее выигрывать республику. Ну, потихоньку движемся. А ты сам, базовый вид спорта у тебя имелось или нет? Чем занимаешься дома? Ну, раньше я борьбой занимался. Вольной борьбой? Да, сейчас вот перешел на Результаты какие по вольной борьбе? Ну, вот у тебя на родине только районные были. Ну, это уже давно. Сейчас только масс-рестлинг только перешел. Хорошо. Бакболот, спасибо. Желаю удачи, дальнейших успехов. Онно көрөөччүлэр кылгас реклама тохтууга барабыт. Оннуттан ол кэнниттэн биһиги өссө интэриэһинэй киһилэри 95 уонна 95 килини аһары үктүүр эр дьоннору көрүөхпүт. Дегорачтар тон эһиги инитер үһүс төгүлүн ыытыллар, үһүс төгүлүн төхтүрүөн буола турар Модун Кубога мас рестлиҥҥа күрэхтэһиини салҕыыбыт. Биһиэхэ билигин икки хамаанда киирсэ сылдьар, ол курдук оттон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уонна Мохсоҕол хамаандата икки хапсыһыы хаалла. Ахсаан билиҥҥи туругунан 2-3-2-гэ олох интэриэһинэй хапсыһыы буола турар. Манна Мохсоҕоллор баһыйан иһэллэр. Эһиги инитер билин кыһын муннуттан киирдэ Петр Сергеев. Бу Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх уол, били Мэҥэ Хаҥаласка олорор Парус киэн спортивнай уораҕайга үлэлии-хамсыы сылдьар. Уонна кини утары Гарри Сдвижков, Амма чыпчылҕана бу Борис Сдвижков диэн Дыгын оонньуутугар икки төгүл төхтүрүөн төгүл кыттыбыт уол бигэ төрөөбүт быраата буолар. Оокка да Петр Сергеев уонна Гарри Сдвижков киисилэрэ олох тэбистэн. Олох тэбистэн көрөргө курдук дьэ напор диэн напор. Уонна Мэҥэ Хаҥалас мас тардыһыыга оскуолатын иитиллээччитэ Петр Сергеев бастакы маһын туора тардан ылла. Бу уол дьэ кэнники кэмнэргэ болҕомтоҕо тренердэргэ, көрөөччүлэргэ киирэн баран дьэ буохтаах 95 килоҕа Владимир Никитины атын даҕаны күүстээх уолтары сирэй көрсөн кыайталыы сылдьар. Онно бу уол саҥа 2021 сыллаахтарга кыайыылаах үрдүк аатын сүкпүтэ. Билигин дьэ Гарри Издержков оттон чэрэ барбыт быһалаах баран оттон туохха медиктарга, быраастарга көрдөрө олорор. Хатылааһыны көрөбүт, олус интэриэһинэй киирсии буолла, тэбистэн тутуһууга арый даҕаны тарбаҕа күүстээх, онтон бобо тутуулаах буолан Петр Сергеев баһыйа тутта. Дьэ, эһигини этэр бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет көрөөччүлэрэ олороллор. Хотугулуу-Илиҥ федеральнай университет командатын көрөөччүлэрэ ыһытан-хаһытан берин, уолта кытыыра берин, бар готов! Бэрэ, эдэр баай оҕолор, кэлэннэр үчүгэй баай дьарыктана сылдьар дьоннор, оннотон эһиги нити билин мохсоҕоллору көрөбүт. Мохсоҕоллор дьэ тоҥ дьоннор ыалдьаллара даҕаны олох улахан эмоция суох бу олороллор эһиги инитиэр. Петр Павлов кытары кэлбит Россия биир тарбахха батынар бээтини ханыар тустууга үксүн уус алданнар бу намнар да бааллар эбит көрөн кэбиһин уолтара дьэ орох орохтор бээлэр да тахан кисэн кисэхтэрин сөп курдук. Онуттан эһигини этэр тренер Айсен Атастыров дьэ Петр Сергеев хардара тохтоон улахан эмоцията оһох сынньан олорор киһи курдук көрөн кэби телевизор көрө олорор киһи курдук. Оннотон бу Гарри Дюшков чара барбыт, хаан боо булбут. Сарыыта оһох кисе сылдьаллар уолаттар. Дьэрэ онно түбэһэ Курактеевич сүрүн судьятыттан Андрей Сидоровтан Гарри Дюшков хаһан бырастарга тиийэн илиитин бэттэх аҕалыар диэри Андрей Сисөппөт интервьюта ылыахха. Андрей, тоҕолорун аты кэпсэтиэххэйиҥ, хайда киси буо турарый, оннуттан эн санааҕар мас тардыһыы төһө инникилээҕий, оннуттан чиһин эттэххэ Олимпийскай оонньууларга тиийэр кыахтаахпыт эбит. Олус интэриэһинэй киһилэр буолаллар. Бэһэ олох батас хамаандата олох баһайа туппута анамнары. Нам клубун оттон бүгүн бу кыргыттык хамаандалар тэбис-тэҥнэр. Ким кыайара билин да биллибэт. Бу киһи элбэҕи быһаарыаҕа. Оттон мас да инникилээх буолла дии. Олимпийскай оонньууларга тиийэр гына сыал-сорук турбута. Оннуттан бу эһи бары бары биһи көмөбүтүнэн тиийиэхтээхпит биир. Перспективата улахан дьаһана. Андрей, оттон тоҕо бу быйыл түөрт команда киирсэ? Иннигитин аҕыс команда баар этэ, алта команда баар этэ. Тоҕо быйыл түөрт команда кэлэн киирсэллэр? Аһана. Оттон туох да сайдыан наада эти клубный клубный система. Эти пока биһиэхэ суох. Итиннэ үлэ үлэ күүскэ барыан наада. Клубный клубный элбэх клуб баар буолуон наада. Холобура. Билин холобура бу аан бастаан аҕыс туох клуб уруттабыт этэ. Онтон кэккэ причиналарынан бу түөрт түөрт команда билин киирсэ сылдьар. Эти клубная система сайыннаҕына билин перспективный проект яһана бу. Дьэ, уолбут бэлэм буолла. Гарри бэлэмҥин да, Гарри? Бэлэммин диир уо. Дьэ билин киси саҕалана. Ол курдук дьэ Петр Сергеев, Гарри Издержков. Аммалар оттон кыдьык мастарды тобун ис билэллэр. Кинилэр аатырбыт мадьынылаахтар Анатолий Башев быһахтан аастаппытына хаатыр даҕаны хатанар. Гарри Дюшков Анатолий Башев илиитинэн эмиэ аасып буохтаах, окко хадьыы буохтаах, тимирдэрин көтөҕөтөтөөбүт буолуохтаах. Дьэрэ, Петр Сергеев уонна Гарри Сдвижков. Петр Сергеев оттон бу кэниги ситиһилэрин көрдөххө ордук курдук. Ото бу оҕолорго Гарри Сдвижков Россия төгүллээх чемпиона буолар. Иккитинчики сыллаах Петр Сергеев иккитинчи сыллаах төрүөх. Бу ырыга Гарри Сдвижков ортотуттан ылан арый даҕаны Оу, татарбах сөөлүннэ уонна көрөрбүт курдук ыраас теннисистэ Петр Сергеев уонна бэйэтин хамаандатыгар кыайыыны аҕалла. Онон дьэ Петр Сергеевы уонна Мохсоҕоллору финалга таххыбыттарынан эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйиҥ. Кинилэр ону икки хонугунан, ол эбэтэр өйүүн, пятница киэһэ, четверг киэһэ бырастыы гынын батастары кытта кыһыл көмүс мэдээлиһин киисиэхтэрэ. Оо, дьэ уолаттар олох абыта хапсыыны оҥордулар. Бу кэбиниллэрин көрүн уолаттар олох ыраах баайы. Дьон хаалаллар. Дьахайна хаалга олороллоро көстөр. Мухатаһаны көрдөхпүтүнэ олох үчүгэй интэриэһинэй киси буолла диэн биһи бэлиэтээн көрөбүт. Уонна отто билигин 95 килини аһары үктүүр эр дьоннорго тахсыахтара Денис Василий Данилов Мохсоҕол уонна Денис Максимов Хефу. Дэрэ 95 килини аһары үктүүллэр, уолаттар метр 90, метр 97, становай тягалары 230 уонна 205 дьэ уолаттар киирдилэр доҕоттор. Абытай быһыылаах-таһаалаах үстээх нострокулаах уолаттар таҕыстылар. Василий Данилов оттон бу бастакы разрядтаах Дальний Восток чемпиона буолар. Онтон ыччаттарга эмиэ үчүгдүк киисээччи. Бэйэтэ такини Айсен Атастыров хаалтатынан чилибитар аатта китинчикки сыллаах төрүөх, ол эбэтэр кини сааһа 21 буолар. Утарсааччы буолар Денис Максимов 2 сыллаах төрүөх юниордарга Саха Республикатын чемпиона буолар. Бэйэтэ кини Петр Давыдовка эрчиллэр. О, қада! Тарбах сөллөр буолла. О, би нога. Көрөргө курдук Василий Данилов. Василий Данилов дьэ холкутук сылдьар уол улаханнык ыгылыйбата бастакы маһын туору тардан ылан ахсааны биир нолга билиҥҥи туругунан Василий Данилов хапсыһыыны кыайан иһэр. Хатлаһаны көрөбүт. Бу үчү бадык стойкалар гыммыт Денис Максимов арый даҕаны ыксыыр эбит. Андарыксан үчүгдүк бала туппакка, үчүгдүк бэлэмнээбэккэ ойон турбута дьэ тарбаҕа сүллэн хаалла. Василий Данилов. Дьэрэ, уолтар харлаһаннарын көрдүбүт. Билигин дьэ иккис киһилэри киирэллэр. Денис Максимов хайдах хапсыһар эбитий? Уонна тикини утары Василий Данилов. Ыйааннарын ылан көрдөххөттөн Василий Данилов ыйаана 125 килэ, кыһыл мунуктан утарсааччыта 113 килэ. Онон дьэ эмиэ туон тахы килэ разницалаах. Былыр эбитэ оллар манна биһиги ким тарбахтаах, ким ньоҕой кыайа этэ диирбит сөп буолуо билигин буолар Томас Сардын сайдан турар кэмигэр онноҕор 1-2 кило 500 грамм элбэх яҕын элбэх оролу оонньуурду этэллэр. Дьана тутар да тутар Василий Данилов ол гынан баран дьэ биир-бииргэ Денис Максимов бэйэт туһатыгар оҥордо. Денис Максимовка дьэ билигин хамаанданан дигинэ кинилэр хотторон маһындаллар олор кини аҥаардастыы бэйэтин тус бэйэтигэр киирсэ сылдьар Хаата даан кыайыахтаахпын диэн күстээх ностордаах таххан хапсыа сылдьарын көрөбүт. Дьэ, билигин утарсааччыта Василий Данилов хантан ылар эбит. Кини бастатан туран тас өтүттэн ылан баран кыайбыта, үс өтүттэн хоттордо. Билигин дьэ хантан ыларын Асен Тастыров сүбэ-ама биэрэрэ буолуо. Дьарахатлаһаны көрөбүт. Дьэрэ, хатылаһан көрдөхпүтүнэ толох Денис Максимов Оло шүт. Куртардан Дьэрэ Василий Захаров, Амма судьуйата. Свистогу иһирэн помос ортотугар таһаарда. Хапсыһыы саҕаланар. Билиҥҥи туругунан Василий Данилов, Денис Максимов. Дьэ ким кыайар эбит олар? Василий Данилов маһы ортотуттан ылабын диир. Бу күндү көрөөччүлэр бүгүн күннээхэ бүтэһик хапсыһыы болар. Мадьыныларбыт оттон бүтэһик киисилэрэ 95 килин аһары үктүүр уолтар тахханнар. Кииссе олороллор. Бу хапсыһыы кэнниттэн дьэ биһиги хасын мастардыһыыбытын көрүөхпүт. Наһаа эрийэр диир Василий Данилов, отокодик Денис Максимов ойон тура-тура маһын эрийэр курдук. Дьэрэ. Сэрэтии берде Василий Захаров. Оҕотото икки сэрэтин ыллаҕына хотуру хомолтотун билиэҕэ. Бу тактический киси буолтур. О, хада! Василий Данилов, Денис Максимов! Петр Давыдов. Итиллээччитэ Денис Максимов оло шүдүк маан тура тарданылан ахсааны кибитин оҥордо уонна уопсай ахсаамы дьэ төрт үскэ олус тыҥааһыннаах оннуттан интэриэһинэй хапсыһыыны көрдүбүт. Мохсоҕоллор баһыйа туттулар. Онон биһи мохсоҕоллору кыайыытынан аҕардалыыбыт. Былырыҥҥы чемпионнар ХИФУ хамаандата СУФУ хамаандата хаам үчүгэйэ боронсу медали бучаһы. Асын то биһиги кинилэр Нам хамаандатын кытта хайдах үс миэстэһин киирсэллэрин көрүөхпүт. Онон то хамаандалар биһиги билигин тон бэйэ-бэйэлэригэр махталларын тириэрдиэхтэрэ. Уонна ол кэнниттэн биһиги Айсен Атастыровтан интервью ылыахпыт. Дьэрэ. Хатлаһан көрдөхө Денис Максимов олох сүдү туратардан алла. Дьэрэ, оттон команда билим бэбэлэригэр киси үттэрэр барҕа махталларын тириэрдиэхтэрэ. Дьэ, оннотон Асен, билин интервью кэлэр. Асентан кылгас тоҕулукпут. Оннотон Асан токунню көрөөччүлэр хаатыр даҕаны СУФУ уонна Нам команда киирсилэрин көрөппүт. Оннотто өйүүн Асен Тасыров командата бастакы миэстэһин киирсэҕэ. Дьэ, Асен, то хайда киирси буолла аһанааҕар оннотон командаҕын хайда бэлэмнээтин хара манныгыттан маннык киирсэбит диэн сыл-сорук баар этэ да Үтүө киһинэн биһи буллаҕына мин командабын бу былырыын кыһылаах баайдык финалга тахсан хотторбуппут дии. Ол иһин сыалына дьуудум. Манна киирсиэхтээхпин диэммин. Основном барыта бэйэм оҕо дьартыыр оҕолорбун киллэрдим. Онно ити Сивцева сайынны бэйэм тренербиттэн Иван Степановичтан көдьөһөммүн ва киириннэрэ сылдьабын. Бэлэм бэлэмнэнии билигин улахан көхтүүтэртэн республикаҕа хаамый главное бэлэмнэһэ дьабыт. Ол иһин уота бу дьартынан баанна үгүчү кэлэн киирсэ дьылын да бааллар. Асил оттон биһи эйигин улахан мадьыны курдук билэбит, эн манчарын олорун икки кыйылааҕын туох бар улахан картина барытын кыйбы хоппу киһигин Хаддара арый ыйааһыҥын түһэрэ дьаан ходотто. Билин оннуттан инники былаан хаддагай бээн кисаан дуу эбэтэр бу именно дьарыкка бардын да. Бу былырын үллээтаҕым дии тренердааммын былырыҥҥаттан даже үллэрэ алтым болар. Ону ыарахан оҕус тэҥҥэ дьарыктана дьарыктана үлэлиир. Ол иһин былаана пока дьарыкпын тохтоппутум. Оттон билин төттөрү хайаан эрэбин. Набирайдаан эрэбин. Өссө кисиэхпин баарабын. Оттон эһиилгэттэн иин кисэрим буолар аата. Кисэбин. Матта хайын ыһыахтары кэрийэр былаан баар. Ася оттон эһиил эмиэ маннык модун кубога төрдүс суолун ыытылар түгэнигэр кэлэн команданан кисээр жаат туохт. Кисэбит аа. Хайан дааны кисэбит. Билин ханна жартыгыт? Модунга. Ким бағалаах кэлэн эһиэхэ жартыны сөптө? Модунга оттон ким бағалаах диэн будах бу. Уже испиэк толон турар. А так жартыны бағалаахтар кэлэн жартыналлар. Дьэ, сен өссө бидде кыайыытын аҕарда, оннуттан аныскы киисигитэр эмиэ ситиһини баҕарабын. Дьэ, оннуттан күндү көрөөччүлэр, хаатыр даҕаны аныскы эфиргэ көрсүөххэ диэри спорду таптаан, спорду тыктаан, оннуттан чөл олохтоох буолун доҕоттор.